a tutti da bea bentornati sul canale di pi santana siamo qui con lost in random allora l'ultima volta ci eravamo lasciati che dovevamo sconfiggere l'ombra della regina vediamo un meno di cosa si tratta quindi allora dobbiamo andare qui per forza i don't know what it is do i see i just feel odd tired all of a sudden vediamo un po dove ci porta via degli ingranaggi allora di qua è chiuso ma c'è un bel sordino anche se max ultimamente non c'ha più nulla e come faccio andare di là devo andare sotto allora ok scendiamo allora lì c'è max di qua è chiusa tanto noi deprediamo tutto no no non ci arrendiamo diglielo a quella voce brutta quartiere dei mistici la sacra colla colleria e via degli ingranaggi guarda quante carte ah c'è la ringhiera allora devo andare di qua sì perché sulla scala lì non ci arriviamo ecco sapevo ah sarà questa l'ombra della regina ombra della regina brava non ti arrendere e perché se è solo lei sinceramente è un po lenta che fa via via allora lanciamo il dado quattro ah ma lei si muove allora mettiamogli questa qui davanti ci prendiamo la bolla all'addio devo partire ah non gli ha si gli ha fatto qualcosa ok eh però se si muove ho meno tempo nello scegliere le carte ok quindi bisogna essere più veloci allora intanto mi serve delle armi perché al primo turno non ho fatto in tempo vediamo queste anche cosa ci offrono sparisce dove va eh però se non compare più ci posso stare due ore qui ok no come uno dai sì va bene via mettiamoci questa da parte e ripartiamo dai sì mi devi un pochino aiutare però eh allora non me le prendere no di nuovo allora abbiamo capito che se non arriva sopra di me lei non ricompare prendiamo anche queste questo muso ok via vai dasi così lanciamo il dado e dammi un buon numero sei ok bolla questa sì me la fate prendere comunque no sprecata sì li facciamo via allontanarsi no chi arriva ora anche altra gente ma non è giusto via via mi sono incastrata ce ne ho ancora una chi mi ha preso chi mi ha preso muso brutto dado dado dai desi è un bel numerino e spostiamoci e spostiamoci nel frattempo un po' più lontano questa questo lo asserbiamo ciao ciao eh sì viene e via qualcuno si prende via intanto leviamo un paio di questi che cattiva eh dai ottimo colpo alla regina guardatemi un po' voi un altro ha paura vedi si nasconde lei sparita lei ok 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 facciamo questa guardiamo no cosa ci offre questa carta tre usiamo questa si prende e la bollicina e qui si dà garba sparami manca a me oh vai chi c'è ancora questo è nuovo eh vieni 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 allora sempre Allora mettiamoli tutti Due Due, quattro E la doppia spadina E questa che fa sempre comodo Poi è gratis Che fa un lametti E vediamo Era l'ultimo Ok Perfetto Quindi Proseguiamo E qua Non c'è niente Non è vero Non c'è niente Come no Da un po' più su Ok Dov'è l'altro Non ci vedo nulla Ok Ce l'abbiamo fatta Che cerca trova Esamila l'apparecchio Ah questo Bernie Bernie sei tu? Eh Dove sei Bernie? Ne ha bisogno di aiuto Dove sei? Eh Aspetta Aspetta Dici davvero Beh è bello Essere apprezzati Aspetta Dici davvero Luna park Spero che sia davvero Spero che sia davvero una cosa buona Spero che sia davvero una cosa buona Certo Deve essere un incubo solo quando ci vado io Ma speriamo che sia davvero una cosa buona Ma speriamo che sia una cosa buona Bernie non è da terribile Bernie è fantastica Non so cosa pensare Bernie Eh per ora è un po' prestino Partire Vabbè non si sa cosa pensare Dai Ecco E va bene Non ci penso nemmeno Vabbè si aiuta Il nostro amico Lì dove? Non ti piace il posto in cui ti trovi? Lì dove? Dove vuole andare? I'm adventuring home even To safety Lead me to adventure Just like you Lead yourself Ok? Ok Ok So It's pitch black I feel like I'm likely to be eaten by something There's two paths here Left and right To the left is I wanna say Growling And to the right I think there's sunshine Which way do I go? Oh ma a sinistra Dove senti ringhiare Mamma non mi sembra Una buona idea A destra Pezzo la luce Senti Bernie Segui il tuo istinto Io andrei a destra Cool Great Ok I'm walking And I can see a bit better here There's two paths Forward and right Forward there's Clanking And to the right There's an eerie silence Which way even? Allora Dritto Verso i muri metallici A destra Verso il silenzio inquietante Senti Bernie Segui il tuo istinto Io andrei Verso i rumori metallici Dunque Sai Verso il silenzio inquietante No Andiamo verso i rumori Ok This is fun even We're going on an adventure together Ooh There's a robot workshop thingy here The robots look really mean But they also look like they're not turned on yet Ooh I could put my candy in their exhaust pipes Stuff it into their ears Or Or maybe I should just leave them be Allora Sabote e robot Ma lascia stare Bernie dovresti sce- No Sabote e i robot Sì sì Non si sa mai se si svegliano Meglio così Vai avanti Sto perdendo il segnale Torno indietro Non ti sento Sto perdendo il segnale È una pessima idea Bernie deve stare più attento I promise Just go find another talk thingy So you can help me more Ok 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 Oh no Non è vero regina cattiva No no Grazie Portieri Dei mistici Lascia- Ok Ok Allora Qua Niente Niente Cosa dobbiamo fare Quindi Noi bisognerà andare Aprire questo cancello Ok Vediamo un attimino Ah Questi sono i pulsanti Di dove io metto Desi Ah Parte il conto Alla rovescia E quindi Troppo lenti Alla Aspetta Desi vieni qua Allora Facciamoli Riaccendere Tutti E gli diciamo A Desi Di andare Qui Ah no Uno in più Allora Riproviamo Ce l'abbiamo fatta Ok Quindi Si è aperto Il cancello E lì ci aspetta Sicuramente Un'altra battaglia Vedo le carte Ok Quindi Cosa dobbiamo fare Eccoci Ci siamo E dove sono I avversi Ah Dalla parte di là Ma io allora Ne faccio venire Un po' Che alla volta A parte queste bombe Che mi stanno Antepatiche Sono esplose Dai su Non è l'approccio giù Ah guarda Di là c'è uno Ah e lì c'è Grandincollo Ok Dai Esplodete un po' Però Voi non c'avete Nemmeno Un cristallino Senza cristalli Come si fa L'altro è grosso Di là Ok Via Iniziamo A modo Adesso vediamo Che ci dà Vabbè Questo fa sempre comodo Poi abbiamo Quattro Le mettiamo Tutte Ma me li prende Ah sì Muerto Muerto Ok Allora ora Andiamo ad affrontare Questi Sono entrati tutti Non volevo farli entrare tutti Anche perché con loro Mi serve Un'arma Da lontano Via Via Ok Sono piena Vediamo un po' E non c'è Allora Questo ce lo teniamo Questa la usiamo Vabbè Le prendiamo Queste Anche se Con lui Non ci si fa Nulla Un colpetto Glielo do Aguormente Ho la vita piena Dai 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 mi serve Un'arma Da lontano Su Vita Ora Ecco Ecco Settesimi Desse Un 3 Un 2 Meno male Che c'è il token Che mi serve Queste Questo ce lo Asserviamo E via Giù Pesante No no Stai calmo Vai Un altro Colpetto E vai A casa Pesco qualcuno Non lo sappiamo Via Ah è Ah no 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 Questa Questa Che così subisce Danni Perfetto Abbiamo un uno Sì Mettiamosela Un po' di vita Non c'era Di bisogno Perfetto Ok Via Via Dai Dai Non ho tempo Da perdere Con voi Bisogna andare Ad affrontare Quello grosso E guardale È lì Che mi aspetta Ci arrivi Eh Via Ecco Qua c'è anche Altra gente Ora Guarda Quante persone Uno Allora Usiamo Questi E però Prendiamo Le freccettine Ok E però Quasi Quasi Le butterei A lui Permesso Scusate Che confusione Allora Ne ho ancora Tre No Una sola Ok Lanciamo No Sbaglio Sbaglio A posizionare La roba Ho troppa Furia Vediamo Vediamo Che ci dà Questa Va bene Anche perché Se no No Va bene Questa Ok Prende qualcuno No Va bene Ah Non è L'arma giusta Contro di lui Allora Facciamo Un altro Paio Di Di Cristallini E là Via Via Ok Mano piena Questa Vediamo Se ci dà Un token Ok E a questo Punto Invece Mi metterei Un po' Di vita E via E là Ha fatto Un lancio Lungo Via Via Dai Dasi Così Lanciamo Il dadino Ho sempre Uno Dasi Ma che ti sei Che ti figlia Eh vabbè Aspettiamo Ai Dai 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 Guarda come Arrabbiato Ok Però Mi devi dare Qualcosa Di buono Eh Due Sei un po' Cattivelle Eh Allora Questa La piazziamo Qua Questa È gratis Si mette Sempre E quindi Rinforziamo Un po' La vita Via Ai Mano Piana Un Tre Un Tre E proviamo Questa Eh lo sapevo Che non lo buttiamo A terra Lui È grosso Un po' Salta Via Eh Fatti Le dare Un paio Di botte Via Via Mi spara Desi Dammi Un Tre Oh Anche Un Sei Perfetto Mi serviva Solo Un Tre Beccati Questi Ho un altro E sei Muerto Oh vai Allora Avevo visto Che c'era Un punto Per prendere Dei soldini Qua E qui c'era Eccolo Dai si ti presento Grande incollo Siamo qui per fermare la regina Presentiamogli il dado Capisco o non capisco Ma capiamo Sono stati il visionario E Madame Carta A mandarmi Qui da te Puoi aiutarmi Per favore Allora Sono stati Loro Sarà la mia carta Dei sogno Qualcosa del genere La userò Per fermare la regina Sarà la mia carta Dei sogno Così l'hanno chiamata Ultima chance Stai per morire? Ma non è un colpo E' più una battaglia Contro le forze del male Ma facciamo questa Ah ok Quindi la cola La fa lui Ok Perfetto Quindi ora dobbiamo andare Dall'alchimista Libero all'alchimista E dov'è? Qua? Sì Guarda C'è il fantasmino Arrivo Ma con chi parla? Come fai a sapere Che non sono di qui Oh salve Come fai a sapere Che non sono di qui Ho visto tubature In ogni angolo Di Alea Che cosa Trasportano Le tubature Cosa trasportano? All sorts of things Well at least They used to Back in the day They'd carry all sorts Of mysterious things Wanderous and frightening Water Liquid hope stuff Blueber steak And there's way more Pops here than anywhere else And all around They run very deep Far below The foundations Of any of the six cities Nobody can say for sure Who built them Or how far they go But lately Lately These babies Have just been carrying This This black goo Coming from Oh ma knows where It's the will of the three headmasters I tells you Perché mai la regina Vorrebbe quella Poltiglia nera Da dove viene Questa poltiglia nera Che la vuole la regina Why wouldn't she It powers the robots Whatever it is Runs through the engines Of the kingdom Even the arenas Are tainted with it Whatever its origin The queen's using it To make her regime run And it's my job To crawl up there And keep them clean So that's what I do I have The strangest nightmares Qualcuno deve fermare Questa follia Si possono sabotare Le tribunature Voglio bloccare Queste Si possono sabotare No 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 I tried that In the early days Of the queen But I lost Both my sons For it Oh poverino You cannot stop The flow The goo just Repairs it As soon as you do It's pointless So instead I tend to Like I always have In the hopes That one day The black goo will stop And something more worthy Of this Wondrous public infrastructure Flows inside Well anyway I should get back To inspecting this pipe here Thanks for the chat Friend Prego Stato gentile Ok Allora di qua È chiusa Mi sa che devo prendere Per il tubo Eh sì Andiamo sulle tubature The view was as beautiful As it was hopeless And it underlines The one universal truth Even could never defeat The queen She'd sooner Tap a mountain With her breath And succeed The card makers Have given her A hopeless task And the fools Sisyphean efforts Full of sound And the fury And the man To nothing Ok E poi dobbiamo quindi salire su Even was a wish Of a thing So weak Filled with so many Little, little bones She climbed high Melving her own shoes And knew In the depths of her soul That she Walked Full No No Dai, dai Ce la facciamo Ce la facciamo Alla faccia sua Preferivo il mio narratore Invece che Lei lì Ah, guarda questa qui Ah, un po' di musica Ora dove siamo? Quartier dei mistici Ragazzi, per questa puntata Mi fermerei qui E vi invito a mettere Like e condividere Se non l'avete ancora fatto Di iscrivervi al canale Ciao a tutti da Bea Ciao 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 a tutti Grazie.